At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana ilokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paragtar trabaho, wenno padagina na. Kuyo ganda karod, gagayem ko dita taintay denggen, dahito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita. Sige, mapunpunya po, lumabas kalatan. Dumagas kanto ni Jebalay, inton malam, barang at damayawid ni Ampyong, iti karnet kabalyaw. Sinakala ka mo to, sutilampay lang, dahil lang kay. Nandanin ay daramuro may tatatalyaw na kangkang. Ay pa, tanagamudan ni Ama Burek at tinanggal si takyak na. Makauli ka karon. Ay, kasano, adi magamuodan ni Ama Burek di takyag nila kay punpunya po. Ketwaradiwad mati, widawid na magmag na. Dayay, kita nakadayudan. Kunak, no napaguram katsubyan na ka. Ay, humot dagas na timbaga ket. Agkangawang kami ni Ama Burek lati kalala na kahit. Ay, isutik kasi nung bat na naman minsan. Wen. No, agkakakuyugan kayo mo. Ayun kaya. Nasa pulan na nga tanti mong guloy nga apo ko nila kay pumpunya ka. Ay, jak mo na mo. Nalipatan tamutin na dinabag ite limabas. Hanggang, ay, namangan makitungtung da ko maging kiti pangal daw nun di magas da. No, kaano lang nga si Mangpet na dito bugyasan? Saan nalakit ni nga amo, tuturturungin na. Uray, tanay pakamudan sa amutan kini kapitan. Saan ba't nga ta makaadayo ah? Ay, huwan mat kiti ah. Angang saan mo ko nanday ta? Agda, nagbalin nga iwan ko ite. Iti may saan nagkatulunga. Mungguloy day jay. Katama, adandano iti kapang ibang barangay. Ay, good. Sapay kumata, masapulan da. Kasi mo dyan na manandana ka nun. Ay, mabit lang. Oh? Sino na dyan mabing? Ah? Isumot day jay tay apo ko nila kay pumpunya baw. Nagsardan. Into ko na iti baot na kiti karjain. Ay, tidakas na nagdadaol ka na kiti mula. Isan mo't siguro. Nasingbot na ita. Ay, mabit lang ka mo ta. Asit lang. Abay, ngumariwawa ka liyo day. Uri lang manggagdi sang karubaan. Numuna takasla nakamikrobo no tinabanga ka boses ma. Ni tatang mo't. Nakaro kayo nga guyaw. Kasano adyak umariwawa. Kat nabaybayan ni Pining anak kalukat tirwangan. Nakaadayo lakit di manan ni Mugo. No day tani mo go amaya di pa nagpiapin iti suba. Anak kamulang lang iti silbon. San mo aya makita? Imugo ngagpaisaw. Ay, day tatidakas na. Tauray pagpagunyam kat saan ang tagtagari. Ay, amom lagaro. Danti kasasahad ti mongoloid nga anak mo. Ay, nyalakit di nga mino nagasgasat ko tatang. Nuhapay anak kaya nakakiti mongoloid. Ay, gasgasat yung agasawa day ta. Unkit di tatang. Senior Executive iti pagtrabahuan na idinayakar iti Taiwan. Ay, ayan ni Pining tatang. Na? Apay asa namang italtalay? Nakabubok iti kwarto na atakasado nga ben. Inaruyutan ni Diawo iti ice cream ti badon ni Pining. Ket kalamis na bailaan. Nagloko talaga day nga anak mo. Para day talaan. Ay, padasan na tutupan na Diawo. Tapag talawat. Ay, makataltalaw pa'y din na. Mauman nga gaywan kadagit anak mo. Aglalo kan Diawo, permiti kinalikudag na wino kinaaliwagwag na. Subangka o trupay ni Mugo. Ay, Pining, abangan mo di mo masiputan ni Mugo ang makalibas ha. Ako nga't tumanan ni Leone. Bagbagay na tinagan na Leone akas na Leon nga agungot no magungag. Agpariirag lang ni Derwar. Numuda, tasan na makatubtubpal. Nimbag ta na si budak no kwa. Tatinto ka din makabil ni Leone ti katulong kay... Kaslay talang makakita kiti bagat nga urnos kada kiti basura iti kiti kalsada.
Sino nga taday ta? Daimbag nga daw yo, Manong. Nag-asa sa bigat mo, mate. Kaslay talaga makita ka. Awan pa'y makalawas, nagigyan kami ti day tabalay. Nagatang ni Boss Romano. Daytay natayag ka na ba nag-abarbasan ti ko na marumanaw? Nadamag ko nga sukano tinakagatang iti dayta nakalabalay. Ay, diyak mo no niya titulag da iti akin kukwa. Ay siya gayam ni Francisca. Ngam ika ko nablatan. Siyak mo't ni Alberto. Kaslabarukan balasang damutan nga agamam mo. Balasang ang pailaga talaga, Alberto. Ay, kakaiso na dapat nang gusto kanyak. Naatake mo't ididandan nagkasar kami. Diyak mo't kinayat, ay parang. Ay, nabayag ako na nabalo. Ngam, awan plano ko nga garam. Ay, na'y maglakit din, tas itutulog ni Waki si Murot kanyak. San gaya man napuutan tinanapin manaw? Kasarsarak dalaan, nakalibas matay. Ay, sus, talaga narikat ngaywanan, tikas ta nga ubing. Kasanagam ti mga nadawaw. Ay, kasla malaglagawan ka. Kitam ka nakarugrugitan sa rubam. Nagadupatin na iwarawarangin na po iti lamisanan. Nay, mangmagan magaya man ni Jawo, tatang. Wan tamabisin ka no. Kapilitan ngayon tasaran ni Pineng. Na yung pagtatapay na bati ang kilaban. Kaya dapay adubo alinoto ni Pineng ini rabi ay. Ay na, nagteras ka lakit din anak kapangan nga ubeng. Na ito, iti danom, nay. San mo asingaan ni Pineng kat madamang isagsaganan na ti pangaldawan tayaw. Day jay, kalpasan anak kapangan ni Jawo, pimanawan. Ay saan ka nga madadayo? Di mo madan isungsong ni Mogo. Ay, wan gayam tatang. Ada parikot ko. Kung nagmanusan nakasiknan di problema, anya dayta? Nakasaritak ti akin ko kway ti pribado, special child school. Isar ko kumadag iti anak ko. Nabung parikot ko ti mga iwan kadakwada, kabayatan ti kadaday ti pagadalan. Marigatan lagid din ni Beneng ngay rapin ti mga iwan kadakwada. Mga lakalangan iti mga iwan na sa balay. Da kayo kung nakumang duwada. Amoy mo ni Jawo. Special child mo. Yung sa bali ti kaso na. Day. Makiap-apa man gatan ni Dugi kada kiti pada na nga asaw. Saan na kamkamatan na kiti pusa? Ay, perlaw na dito nga asaw. Ay, kaskin ni Jawo ang naalikutag. Anya nga tati nasayan nga ramida kaya? Agtugtug ako pilang titi sana sa kamong tao. Tandan niya akong nakalutaw. Anya ti kayo pumay naman? Ay, agkapiaklatan pipita. Ngayon siya akong dagtimpla. Naimas tayo mo tilino ko ito masidaw na. Usus, mabisinak lakad nga roden. Okay ka nakaluto ako. Ay ngam, sansamot ta karnit kabalyo da ka. Pangala ako mga iti karnit kabalyaw. Saka talaga. Awan nga ni Bodoy ka sinsinutil ko kay. Sa sikalatan nati kain inangaw ko. Ngaminton at damanan pagkatulungam. Ay, awan manan ti kain inangaw ko no diti bukod ko abagay. Ibang-bagam data. Tadaman lang aro din pagkatulungan. Unak mo ni San ni dayto umawawag. Sa bali matanong mero dayto. Sana nakapunbaw. Ha? Mangistorbon samot la dayto. Maturog ako man kay. Hello? Nay, asino katakong kumastaan na? Ha? Kasano na alam ti numero? Hello? Ay, idabagan tayo ti cellphone ko. No, saan ka sumangbat? Ni Sandi ka di dagay mawag yun ay.
Pagbitsa mo lang di pa nagsarita yaw. Ay, saan anisan di day tatang? Kumusta? Nakitay, kitsak mo't amaw. Abagan no, ada nam ammo media. Tao, iti dinar ayam mapaskang, dinawar na dinambar mo, di mo lang malagay. Nagaduda mat kami nga umawawag kanyak tatang. At lang nga rudan asawa. Mapagbidot ang dakpay lang nga balasang. Nakaturog kaya man dagiti ubeng tatang. Umun-una nakaturog. Imun-una nakaturog ni Mugaw. Ngam ni Jawa. Ay, kaasin ni Beneng. Anangay aywan ka ni Jawa. Nagsangsangit, tasano na mapagsardang, nagsangit ni ubeng. Kaya't nati sumurot tatang. Kasano nga itugot ko? Spaghetti la di paalada. Sa agsapol to itin napoy kasi dinaminsan. Spaghetti. Mangan itin napoy. Anya ti sidaan na? Spaghetti. Ay, amumatan na nga anak mo. Kasla ka na yung nasapsapulan na di kalderaw. Ni tatang mo't. Di yung ibaga na ginawak ni Jawoy ti kalderaw. Kasla iti day katrabahuan may. Abirbir nga sanda iti kasingin ti kalderaw. Sa bali man ka diti malagib ka. Ani ti plano, padagit lanak mo. Ay, wun gayam. Nalipatak matan. Umawag at tulangan inton bigat. Barang adama nga yatun no, adama itad dama nga iwan kadagiti anak ko, iti isisirak day di pagadalan. Uray doblyak ti sweldo da, no kayat dalakit day. Katurturog akong tatang. Agsubliak nga ro na iti kwarto dagiti anak mo. Kaya't nakano akay da. Ay, agyaman na ka, tama ano sa nyo ida. No, ambom lagad di asalaan ti ugali da. Maparagsak mo ida, kun maparagsak na kamay. Kasabulan lang nga kitaan, wanya ti pakarayawan da. Kasdi lang da ita. Ikay laga na ilukat ko tirwagan. Nagtaganak pa yan nga agmat-matidir. Mula tayo sakit manang tisikot ko mo. Ida, iba't na rumwaran ni sa rumadaw. Pila nga tatir arabihitin na. Ay, ang mga nodamanan kasarsarita na iti selipon na. Makita iti unag ti kutsina. Kasno ko adalat na kasarsarita na iti selipon na. Ay, kas kabila ubal. Tadandani saan kami nga agsarita. Ay, dasulod sakit iti anak yo, Manong Alberto. Di nga man si Romano. Kalat a pinapagkas na ti kutsina. Katapang isubat a rumwar ti balasang yo. Ay, anya ka di tinakan na itayan. Nilyo na eh. Damot basol ti anak ko ka. Lagdardaras mo. Kaya't nga miniyawo ti sumuro ti tay. Ay, apo ko yung gayam daytay mungguloy abakit kitak no kwa amagbag na iti kalsada. Ni mugo ti kung una mamungguloy. Ni jawo daytay apo ko ka naalikutag. Ti kaya't nalati mapatpaturay. Ay masaludsud ko man. Dua kayo kadilangag yan di tadak kalabalay. Wen manaw, may sana kay Sir Silvia. Ngamnudado ba, lalaki kan babae. No, adda dagiti sa gaili na. May dasar kulakit din ti kasapulan da. Mainom kan mapulutan. Ay sumeragak to ni ti silipkaw. Ay, kasyay. Ay kada, abon na. Nanamay ti trabaho. May sa ti Serbiam. Yung nagdakal mo ti balay adalusam. Marapait agency to mo ayang. Hello? Naim pagabigat jumat ma'am. Ay, ang yaman ang ano damanan pagsar ka kakatulong ma'am. Ha? Agaywanak iti doang special child? Pantayak iday, iti may nga special child school. Ay mabalin mo't lang ta, madam.
Sige nga raw, dagsarita kami tulatan into nagdanon kami dito opisina. Sige nga raw, madam. Bye-bye. Asos, may pasubok sakit eh. Narigat ya gaywan, iti kas jakit at yung pain. Nangam jakpat karon nakapagsan. Ay, pipita. Altalit ka iti bagim. Kabailhak, bakit eh? Masuro, nakitiday dyan lalaki tatang. Dagdani nakitindinong partikotse. Gaputa dakdakan, kaya napimpintas tilugan na. Ay, asan na siguro ngedran tati mangtungpar kumakang ka. At amat basol mo. Nay, anya kumatibasol ko? Kalata pinataray mo tikod sem. Tandani pa initibab ni Bining itigit. Basol na, tanagbayag tumat kag kungkunay tatang. Ang mga nukilaat kami narumar ni Mugaw. Makawat iti sauday jay. Najawo ko iti diya. Sana balay. Maksayan ton ti problema kadagiti anak ko. Imawag ako ni ti marapit agency. Bara nga da makaanos ang mga iwan kadakwada. Uray pumanaw tin ni Pineng, no sana makaanos. Ay, mauawatam la kuman Narigat ya gaywan kadagiti kas kadagiti anak mo. Nalangarudan tatang. Isubliyon tin ni Pineng ti cellphone. Tapadasak man pa'y awagan ni Sunday. Nabayagan na Jack na awagan ka. Kastamat adin mawawag ka niya. Nagdaman gaya man pagkatulungan. Kaslapimod no di ko na. Uy nga raw. Sana po nga rin na makapangatras. Kabalam nga takaturay daladwa. Tuwada. Nga magduwa matyo gali na gijay kamutaw. At nakano katulong na nga marigatan. No isupay ti mga itulong kadakwada ti pagadalan. Lakaimat ka nung arudon ti amana. Ay, si kaano, awatam dito trabaho, inuusan. Ay, nakapagwan ako. Saan ako na makababaw pa'y. Irumbat ko pa'y kandagiti kaus ko na. Sir Romanaw, ay da kayo gayam ti umawawag? Ay, Lunay? Ay wad, malagip kaon. Di balasang ni Manong Albertaw. Isan ko pa'y anak kasarsarita. Kasla naingrata. Wan, sir. Idanon kunto ti kalikagom yo akayat yo kasarita. Ada ka di pa'y sabali nga ibagayo, sir. Sige nga Rodan. Bye, sir. Ay. Urayakla na painan. Kasla asino kano nga agdamdamag. Anya ti kunayo tatang? Imay day di abakat ika dito balay. Kahit nakano kasarita day di Romanaw. Ay, agpadpadispensar ka na iti napasama kita'y bigat. May samat na itong isturbaw. Mabit lang. Kaslad na pamalpalat pa. Takin dito yung numero. Ha? Hello? Anya? Si kada di mawag kanya kamang kumusta kanya? Romano? Ni Romano ka di dito? Aguli magkay tatang. Oy, anya ti pagkit kita am kanya? Anya? Kaya't mo agkita tayo di bar restaurant? Anya ti kunam. Siyak pa yung timang bayat iti kasaritam. Diyak kaya't yagsayang iti oras ko makisarita kan ka. Anya? Umay ka dito yung balay? Ay saanan? Ang mga numadamag ti asawak. Anya ti amom? Balasangak? Ay sus, di mo pa'y mo ayawan no nakita na iti duwang anak ka. Apay kumasang niyag silos ti asawak ngay. Ay ayatan naklaunay ti asawak tap na mom. Katagsasarita tan. Isu asaanan anas kan ngumay ka dito yung balay, maawatam. Awan sir, di makasarsarita. Sayang lang ti oras ko. Ay, saan mo ba yung unay nga mamuday niya Romanaw? Sakas dyan ba nakisaritam kang kwara? Damat or badinat mo iti panagkunakay. Tatang? Manakman ka mo iti panagkitak kahit. Nangato di adal mo.
Takasano ajak makapungtot tatang. Kaya't nakit din nga iti bar restaurant ti pagsaritaan me. Ha, anyat pagkitkitaan na kanya. Kinasaridam ko maana saya at sa naginugubsang. Akat, anya nga raw ti may suro manasayat kadagit anak mo no kasta kabay. Nala, sardangan kuman asar mo ng tatang. Wan, nalipatak tinapan na kimisay di Domingo. Oops, sakto nga ituloy tayo, dito wastorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Yawatik tayo man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe at no, tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Don rabi gaya man no bigat rubat mo pipita. Kaslan nakaparpartak tiyal to. Yung kudak man no katulong na. Ada katulong da kag peso. Namsumrek ka nung amin iti pagkatala ng dagadi anak nagbalin nga amo. Tsak ti mangaywan kan nang bantay kadakwada. Nagrigat nga tanti agaywan iti kakastang ubingan niya. Kasla iti apo ko nila kay pumpunya po. Napukaw ka naman ang iti kalman kamo tao. Naimbag ko na sa pulan damot lang. No, dito ilabugyasan. Sa naman na no. Iti ka no, gardin ti nakakitaan da. Madamati panagsukay na kadagiti mulay di makita da. Nakagagayam ano kasta? Kaslaman na kam nga rod. Kasjay lang akit kitain. Madabukod na panunod. Saan tayo lang makapagkikinawatan ta sa bali tilubong da. Ay bagani sa Romanaw, nagsarita da kanon iti silpon kindilyon ni abalasang yaw, manong Albertaw. Saan da kanong ba't akayat nga kita da? Kasano kaya? Iti ka numot bar restaurant, ti ka na bagkitaan na. Adya, iti pakiinuman. Ay ka, namiris nga ta ni Romano, madidegyan ay bagana. Ora dito'y kuman nga agsarita da ika. San akayat ti anak ko, ta mga numakadano, no iti asawa na. Ay, uray, ka nakapagsarita da matan. Isir Romano nga beng. Ada gulgulpi na no dagduma. Gulgulpi na. Agpadada nga da problema na ika. Agdardaras mo ti yun di na kaya ta makalibas, winurumwar ni Jado. Kan abagan, nutuladan na ni Mugo. Ay, apo, naggulo. Si kagayam ni Pipita. Ti pampanunutak iti kalpasan anak kaawag ag iti marapit agency. No, kabailam, kan maanusam nga iwanan dagiti anak kaw. Pabalod kamot nga rod, no pasakitam ita. Ay, yak kabalan ti agdangran ni Tubing, madam. Napadasak matan, tinakaiwan iti Mongoloid. Naimbag no saan mo na paglibas? Eh, saan mo't, madam? Apay nga paglibasan? Nalaklak ang iwanan ni Mugo. Ni Jawo, ti kastaunay ti kinaalikutag na. Managbisbisen. Manya ti kayat na, masabol nga itad mo. Nalaka lang ti solusyon na ita, madam. Mangitugot ak iti makan, numapan kami iti pagadalan. Ay, dapay may sa problema, Pipita. Amangan mo yung tunadakan ni Jabalay, agpakadan ni Pineng. Kasanon nga'y, kabailamot lang at ano kwa. Sang-sangbad mo ba lang, Pipita? Kat nakita mo ti kinalikotag ni Diawaw. Ang mga nagbabawi kan. Adak mo't dito yan, sir. Sana ko na makapagbabawi pa kan kabalak na ito. Naimbag mo, gautan nalaklak ang iwanan. Di problema kang wana. No di mo masibutan taglibas. San lakit di aliliwayan na nakalukat ti ruangan? Awan problema iti dayta, sir. Kasos, maplungak iti panangaw-awag mo kanyak iti Sir Pipita. Sumsum ka lang iti dot-dot ko. Tada ko na malatan. Ay, sige ano kastati ko na yun, tata? Anya na jayan. Kaslamat nga naragrag akalog di kalderaw. May sati kaya ta sa wanday ta, Pipita. Mabisin man ni Jawaw. Kadalagid di niya kusina. Ay, ipanawan kayo ba nga ron din nakitaan, tata? Ay, lijaw lakit dito ng parnoy kita ijay tatang. Mabisin lakit di magan. Ay,
Napankinitan ni Pipita. Napankit sa runwan ni Pipita. Ang ni Mugo. Ang mga di minaputan kan Pipita naglibas arimwar itagsarasarita kami. Salbag. Damot lagayam dito. Ay, isaman na. Ay, banagrik na katsutilin na. Ay, lumakay sanda tao. Winwag nervyosak lang ata. Uray pagka nito la adyak makita, nervyosa ka. Kumot nga ron talos. Taki sa agad kong alatad, pero artap no nadalo sa kitaan. Ikaw mas asidag ka ba kay? Mas tao sama na makakikita ka niya. Ay, saan ba't gaya ba si Kanipining? Ngayon magabigat yun, Ana. Siyak ni Pipita. At nakadiba kayo kinipinay? Ay, awan ba't kiti? Ngamnas dawak man, tasabali ti agsagsagan ti tiruar. Adagayam sa bali akatulong da. Inalaga ka mga iwan ka dagit yung beng. Ay, siyak gayam ni Nana, ika, Pipita. Ay, kasapulan na kami timang bantay ka dagit yung beng. Kabayatan ti kandada iti paganalan. Diyak pa'y nakikita dagit yung beng. Agam na alikutag da kanaw. Aglalo day chay agnagan iti jawo. Hawin anos lang iti kasapulan ka dakwata, Nana. Aglisi kayo, tanay, matapukan kayo nagsagadak nila. Ay, anala, panawan ka pa'y garawd. Tama ano ba kasi nga kiti pa nagtrabaho. Kapapain, no siyak tiga po na amaungtan ka. Anday ta, nakagugwapo kayo. Baka kayo laon na nagtipado yaw. Dahito itiyo mo nang aldaw ngay susurak dagiti ubing iti pagadalan, Pipita. Nakasagana ka matlang. Ay, hindi pa iladaki di bugyasan ngayon sa kanak di bakit para iti dahil trabaho, madam. Kasla nakasig-sigurado ka. Nakaisip ka ba? Ay, yawaw! Tinak ko yun, Ay, sos maganatan sa amot na nasumro kiti pagadalan. Ay, ang mga numalipatan nyo dito danumyaw. Ay, si kanti mangigamit ti danumyo kan ni Mugo, ha, dawaw. Ay, wan gaan, Pipita. Ang mga numalipatan, dagiti balunan nyo amakana. Malaksi titiin na puy kan si daan. Masapol pa iti tinapay kan chocolate. Ang libre man rin ni dawaw, hindi ka papangan iti chocolate, Adi ka da, saan mo nga ay ayamon sa danum, Kandabasan ni Pipita. Ay, dahito yung uping ayan. Nakatalik ko taga talaga. Sapay di at sasaw. Di ka ba'y nakadayo, Pipita, nabasakan? Yung kasukatan na nabagan na anay mo, ta baliwak akargaan na ti pagbalunan ti danom nagiti ubeng. Nanay, apaya nagsubli kayo na ada ka din alibadam. Nay, apaya na kami sugsuga. Dayjay man arumano, tatang. Nagsabat kami. Binusinaan na kidnain. Ay, pati pa nagbusina na ka, tagidaksam. Sinardengan nak nga raw. Pinapaggas kumutan atin nagpataray. Ay, nimat ngamin Pipita. Isu kumati makaam mo amin na masapol dagiti ubing. Nalikpatak lang aro ti folder ngayon sa ganak idrabe. Uray adlan ni Pipita ang mga iwan ka dagiti anak mo. Asikasok mo't latay na. Sige tatang, panawan kayo pa'y. Ang mga numalipatak ti folder nung maitungtung kada kayaw. Huwag. Ingkanto kumamot lang kita nagitanak mo, di pagadalan. Kita ito lumasangog tatang. Awag at tulad tayo dan. Ay, itatadlan ni Pipita. Abangan no, bay-bayan nalatan na gitubeng. Naanos mat kitain ni Pipita. Nagbayag mo na sumumbat ni Madam Yun Ay, talaga man ang ipapilit mo dito jawa. Di kaya na, iti fast food naman kami. Makasitsita ka no ititlong. Yan dito nga upay. Pagpwede ka rin diriya. Damin no da itay at chapsaw. At tapay na ilaw kang itlog pugoy jaya. Naling tanga itlog ti manok ka na, di kaya na. Ay,
Pipita! Ay, nakaawag ka man? Ay, pasensya kayo. Niti pa nang singat na kayo, madam. Ningamin jawaw. Kaya na nga iti pasput, ti panganan may. Kat no nagbalon kayo, may. Nag-iimas to, may dagiti pinalutok kini pinaing. Ipilit na nga, may iti pasput kami kano amangan. Kaya na kami nagsida itlog. Itlog? Ay, amukon. Pipita, ikarigatang may aywan ni Jawo, Rumara kon dito opisina, tinak kumatang iti paborito ni Jawo. Ay, sige ron, madam. Ay, tunay ka lagid din Jawa ba? Sang-sang putyo, agal-kalong ka manan. Ina po iti kayat na kanay. Malaksid mo ang merienda iti tinapay uno si Sirya itong madamdama. Sana kaya't ni Leone ang mga nagitagkapsat iti sitsirya. Ang mga numadadal kano ti kanas damangan. Tanda pa'y kindi nga mininom iti soft drinks Mayat na lukas na tata. Nasisayata talaga no saan da marwang nga aginom iti suda. Kalpasan na makapangrabe Gatas to bala na itasak bayang maturog. Nagdakkel ang aronan ti buksit na itang ubeng. May mayat ba't kiti ti ubing nga nalay amangan Nay, papanamon Jawa. Nay, alpasan na lang ang tata. Oy, Jawa, may ka. Bugon pa pa ima kang tarupam. Sus, kainin na pa'y gayam na kita sakan. Mayat kag palabas iti oras dito biranda no kastoy arabi ay. Naparier. Urayak lamabang aran iti kinalamiis ti pulo o iti hangin. Kumusta nga tan ni Sande? Di pa imawag. Makumikom nga tayo ti trabaho na. Ano tayo, Chay? Madam! Dahil yan ti pinatimpay ang atas yaw. Ala, hindi sumlatan ni Tilamiseta, Pipita. Wan, madam. Inumakinton madamdama. Pipita, kumita kay Jay. Ha? Ni Romano lakit ti day, Jay. Ayun na, madam. Babaeng sama ti. Ay, ninanay ka. Anya nanay ka? Ay, madam. Kita niyo na yung baga. Lalaki ti nagkita-kita eh. Amangan nun ni Sir Romano agpaisaw ng pinmanaw adagaws. Ay, kailangan nga arapa-apak ni Romano. Sino kumatay siya lalaki? Ay, Pipita, dagiti ubing gayam. Ay, matmaturo kita ni Mogaw. Ni Jawa, dagay ay ayang pa'y langit ti cellphone na itay. Hala, mapanak ko ni ti silid ko. Pakiyag mo tulangan ti gatas ko ichay Inumaksak na maturog Ay, pagpalisak man pa'y gayam, sakbay nga gidda. At daak pala iti salas. Dinanggag ko ngagsarsarita kayo kaniyone iti beranda, Pipita. Naimbagtasan na ka ngaynungtan. Di na kayat nga da makipinapilit kingwana ka. Naamiris na nga ta, ay sus tinagbintot ta na. Mabalin ang nakita na ni Romano, ng pinmanaw kami na dagaws. Amangan no sana makapodag ito, Bengha. Aglalo kang diawaw. Ang sige tayo nakringan nida. Nasipnit pa'y laan ni Tiruan. Amangan mo danda ni kaya man alas 6. Ay, isyakton, ti mapan mga rin kadagwana. Tulungan langan ni Beneng, agluto, Bibita. Sige, isos ko na ayaw. Ang gisaganak langan iti balon mo Parang saan nga ipilit ni Jawo, mapan kami mga niti paspaw. Gimatang akot iti kalman iti karne iti manaw. Inran tanga-tanga inidap ni Sir Romano ti cellphone na. Itay nadlawnak. Window, nalpas dan ang nagsarita. Saan nakbat kiti asinalangan? Kaatuan na ba't asaan na patagtagare? Tantan ni saan pa'y ngagtibag. No kakaiso na nga ayaban na kagsago kami amangan. Ang napigsa titimag na. Agpadadakin ni Leonay. Akasla na kami grupo na tibosis na. Apesan kayo makaid na tatang. Kaddan samat pa kariribukan yaw. Wanaw, nagpukaw ni Mugaw. Ay, maung takday ta Pipita. Agpadada mo lang kin ni Pineng. Madama nga ay ayam na gitiag kapsat ti kwarto. Ni Pineng ti problema. Ni tapay ni Pineng.
Uray ta ada kanun ni Pipita ay agbakadan. Aniya? Apay na umakadin iti kwarta? Kabalan nga rod ni Pipita, tatang. Ayan ni Pineng, tongtakman. Ay, imbis nga ungtam, kasarita manasayaat. Mga no kayat na pangagparinto, mga ngagpakpakasikan kwa na, tatang. No saan mo akabala na kasarita na sayaat? Baliwak to akasarita, marang agbaliw mo lang di panunot na. Ayan ni Pipita, tayo sumankit diti kasarita. Pipita, ada ka dira ramidam. Awan madam, nagkabong iti kwarto na rin kapta. Kumusta damugo kan yawa, Pipita? Sandamadla, papaanawakin ka. Yung jawa tinalikutan tata. Sutilin na ni Mugaw. Amo na matlati masuraw. Ninayatan na ni jawa. Ay Pipita, balbalagan ka. Di mo ipalubos ang makapagdin ng ronda kitag kapsat. Kuy daw ka kanya. Hindi kayo madanagan, madam. Aliwag-wag nagpreso ni jawa. Amo na ka din kan. Anya kan, di pang ibaunan nyo kanya. Dumngag ka na yung bag kanya. Adadak kila problema. Umapalsan ni pininganangat nga to tiswildaw. Anya? Kahit nan sa nagpada kayo tiswildaw. Saan mat nga ron na mabalin? Tanarigrigat ti trabaho. Sa tulungan pa'y no daduma. Kasano no ipaypayso ni pining tagtalaw. Madam, awanak di kanya. Kabailam ka din o kaspagarigan, Pipita. Trabaho amin dito'y balay. Sa bantayan pa'y dagi dyan nakaw kabayatan ti kadaday di pagadalan. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito Istorya TV bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik tayo man nga pakipindutan lang ang bit, dito subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe. At tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Abay nga'y manugot ka, Pipita. Marigatang kalakad na Kasano pa yung makapagsaanak na Imbalaang ni Madam Leone, ang balkutak magtangkat. Agkuyog kami kang pininga pumanaw. Ay, pangbutbutang na laging kadayday. No isundo ba'y san na amaanusan nga iwanan dagit anak na. Kapailang matkindi ko na. Agriinak iti masapa. Ani Madam Leone, tinangibaga mismo. Nga iti malamlang na trabaho kan ti daduma. Uray ta half dilang mati ay klase da. Sa bagay nga agbaysaw, no makasangbod kayaon, siyak no kwan ti mga iwan kadagit ti abaw. Ti problema lang ken ni Mugaw. Sana mapuputan na rumar. Maliwayan na nakalukat tirwangan namin no kwa. Ano diyawo mag, tibisin na lang ti bagbagana. Kasla ka na yun nasabsabo lang ti kalderaw. Uray sa dino, ti babanan na. Ti mabalin nga ipineng no, mailiw ka ni di balayaw. Uray kayat ka kumakamakadwa ti mabayag. Agananad ka nga ro ti panagbiyahin. Sapay ko ma, tamang kapanunod kanto ang sublay. Sige, bye-bye. Jay. Pipita. Paano mo tinagluganan ni Pineng? Ha? Pita, napanad ni Pineng. Madam, nag-aawit di balay na nanay ka. Mailiw ka na? Wado, nakumapikat nga na dito. Ay, di pa'y kakaasi kagarot, Pipita. Ay, narigat sa ngaywanan dagiti umpeng. Awan mabalin ka, no? Saan ti panag-anos? Ang-anos ka? Ay ka, nasaya at ano makaanos ka. Tati makaanos, makagunaut kunada nga ra. Namin na daw kinasaritak ni Pineng. Gimsaan na pinaigawid. Na umakit nga na talaga. Naimbag no kabailan ni Pipita, manong Albertaw. At titrabaho na tiket ko asawan. Naando riti trabaho ni Pipita. Sa nilyon ti makamuamang dalos iti kwarto na. No makasangbudan manipod bagadalan. Siyak mo ti makamuka dagiti apok. Kat ni Pipita, imbes nga ginana, irimpas na pa ay dagiti tanduma at trabaho na. Ay, adulakit niti kwarta na. Taduble, wano, triple pa'y nga tatiswildo na. Adda,
Ita kayo itay madama kami nga kasarsarita kini Sir Romano. Nagsubliak dito ita kinitak dagiti agkabsat. Matmaturog kaya man ni Diawaw. Ay, uwan, tata. Ay, apagbitpat na hindi, di pa nakisarita ni Romano kanya. Dinamag na lang ni Madam Yunay. Kaya't nga ako man ni Romano at makisining at kinilyonay. Ngumusta na kaya't ti anak ka? Unat, tanda ka nung matasawa na. Liklikan na ati makisiningat ka dagiti lalaki nga daan asawa. Sa anda ka nung matnobya ni Sir Romano. Yung manipod na pa niya di Amerika, saan ka nung pa yan nagpakasyaw? Kastaya. Negosyante ni Romano. Sa datinubya na di abroad ay mayat. Malam kaya mang tata. Inakagluto ni tipang rapyan. Ang mga numadamdamalaan at ni Madam. Di kunam gede kat ibaga ni Diawaw ti bisin na. Kalakaipas na mutanangan itay nakawid kami. At dapay matkitin na po yakin si Dan. Tulungan ka lang nga gluto, bibita. Sanan tata, kabarlak. Amangan na masangputan na kayo pa ni Madam kataguan. Tanak ni Jay. Aywanan niyo lang tanda kitap po ko yung. Awan gayam. Nakarikap mo lang ti gate. Wala na. Ay, awan nga rin ti problema. Agbusin ang agbusin na diyan no sumangbait. Kasadot na ti tumusag iti kutsina. Taplukatan na ti gate. Anyatir aramidam, Pipita. Agduduta kiti panglapyan tayo, Madam. Agsasaw kay ti agpaisaw, ah. Kasano na sumbatam ti cellphone mo? Nadda kay ti kusina. Nabaybayag kayo man, nakalukat diri daw ti kwartaw. Nang nagdijawa o ka inyag na dito ti cellphone ka. Gayam, rabinton ninton makasangpetak, ha? Adadaraya ka paskan. Kasta ka di, Madam? Ay, Madam, nakibyangan kayo ni Jawa ti cellphone ka. Nangag na ti bagaya o adadarayan niyo apaskan ta naka-loudspeaker. Kasano na ito yan? Ang sangit magtano dito ka. Kasano may tugot ko ngay? Katadak dito opisina. Agdiretso akto ni Jay. Ala, sige, Pipita. Ay, mabainak pa ikit damang itugot kini Jawo. Taday talabisin na ti bagbagana. Nukas Jay nga da pang itugutak, edi apaskan. Jak na buudan ti sasangbat mo di rabe. Kakasya ka na ngay ayaw ka ni Diawaw. Nakaturog lang arudain. Agsasaibag pa ilang. Anyaya ti problema day tang ubing tatang. Saan mo kanumutin ngay tugtugot ka dagiti baskang. Kasla ka no awan anak mo. Anya? Manupay lang ti tawon ni Jawo. May baganan ti kasta. Damat na akamnan. Tatang, kasano nga itugot ko iti paskan? Kadno kasta akadwak ini? Adayo pa iti panagrog iti paskan. Rang-rang-rangan na ko na mabisinan. Gagangay day tayo iti ubinga. No makakita iti naluto at araon, agambeng. Kat no mabalain, umununa na mga anti kayat na. Ay, day tangarod kat ti mati. Ayun gayam. Gumata nga kiti baro alugan kaw. Kasaw nun di ko Jaime. Mabalin samot pa ilang. Mabalin nga usaran ni Pipita. Namapan makitsenda, tatang. Matang sa itilugan ti among Pipita. Barumat tayo nagluganan nyo itay bigat. Ang daldalusak iti beranda itay lumabas. Gimatang iti dakdak-kalalukan na. Tama ti gapang na. Aday di Taiwan di asawa na. Kanadamat po ko na negosyo. Sa duwalaang di anak da. May bayat ko ba? Duwadanak na babay. Mabalindad sapay mo tegsikong no kayan na. Yung madamay di Taiwan di asawa na, anana. Naku na napikit dahil nga uray dahil di kutsinan ti pagluganan na ikadagit yung peng. Danig kaya mong pangal daw. Nagdaras mo't nga aglamas ti orasan. Ay, barang saan nga papilit ni Jao nga iti fast food ti pangaldawan na. Oo, ito nakaruar mo pa Ni Mogo, dagdan ni makadama ni Tirwar. Apetyak na si Puta na nangos. Ay talaga day tangaw ba Yung paglakit na yung tanda security guard.
Agit di ter aramidem a Pipita. Di mula na siputan na ni Mugo. Kasano na dong partilugan. Jakmat insina nakitimatak kitiri daw ti kwarto na, madam. Palusot ka pailaan. Anya di kahit masawa na? Kabailan ni Mugo pagpukawan ti bagina. Tapno saan mo makita? Pasensya kay ko man, madam. Santo na maulit. Ay talaga santo na maulit, Pipita. Gapot na pagtalawan kan. Kaya't mo, tisan nga agsweldo, ha? Madam? Ha! Kasdusam! Saan ka pailang agsweldo? Gunggunam! Ha? Masan-san mo ito na makisarsarita ni Sir Romano kanyak. No customer na nagdito part. Awan mo kititidakas na no makikaroma. Nasayat mo, di pa nakisarita na kanyak. Ay, inak man lang luto ni tipak malaman. Ni, tama tabakang, andaman ditan. Apay payapayan na. Diyak ka mo, matang-atay baka na. Ay, isunti umay dito. Ay, yan dito baka. Pipita, Apay na, atay ba kayaw? agkakayaban kayo sakit din kindi Sir Romano. Nakita kayo na nagsarsarita. Masansan nga rod asar dengan nak na marananak di tiruan. Dandan yung jak pa'y nalasin atawan matan tinapos ko labarbas na. Tibigoti na. Sana may kat palasang kao. Hey, napaut sabat ti panagsarsarita yaw. May panggap man ka dagiti negosyo na ti sinarsarita na. Nagtungtunggadak matlatan nagdengdengag. Naimbag pa'y kanika. Tanasingat ka kankwana. Siya, arig na sa anak pa'y kayat akasarita. Apay ay? Nukakaiso na nga day di balay. Kanayon nga da kasarsarita na iti silpon na. Kastang sa talaga dagiti negosyante? Kanayan da makumikaw kan adot kasarsarita da? Kahit anya nga itimbagbaga na ka nagkapipita. Nung adda ko maasawain na, kakabailan na kanumot ni payan tinasaliwan-wan na panagbiag ti pamilya na, mga sawan? Ay, pudno launay day ta. Tapak na ang tiyamaw. Nakita kiti na minsan anak no iti kwarta ti atasikis na. Kasla kursulada na nilunay. Ay, kasta? Ay, sige nanay ka! Sumri ka kung taglutakpay! Sige. Mabalin nga rod. Ay, ang agkaro ni Sir Romano. Kani Madam Yulay, kat addamat gaya masawa. Pasensya ka lang kumanitipan nakabugkaw ko kan ka, Sanday. Jakmat kinit-kitan ti cellphone ko. Ado nga min ti umawawag kanya ka ka mamaw. Ay, himbag lang nga rodan, tadan asawak. Agam, armandak pa'y matlaan. Dita, maragsakan ka pa'y laan. Agyaman na ka, di pa nang ibagam anapintasak. Talaga amat anapintasak. Ay, di kagdanag, tanasayat mo't nagiti anak mo. Adala na minsan, asan anasiputan ni Pipitan ni Bugo, idadaday di pagadalan. Agbakasyon ka kumangamin, kat mailiw kamin kan ka. Ni Jawo, sang kadamag na ka. Nala. Sige nga Rodan. Bye. Ni, tatang. Ada ka matlagamit di likodak. Unay lakad nga minan tasan ka makatubdubal. Nabugkawang ba di asawam? Takasano. Nagsasarunukit din dagiti mawag. Kasano adyak bugkawan ida, kat armagdakit din. Makapainsulto. Adala nga Rodan asawak. Kasaritam la kamay dahil tinasayat. Ay, jak makan anos tatang. May mayat numaman dati kinauyong ko. Tapno maublag dang agaran kanya, tata. Naminado mo daw na nakasaridak ni Romano. Naimbaga tao, naragsak na angaw. Ay, naimbag pa'y kada kayaw. Manmanong agsarita kami, Manong Alberto. Di nagpay inangaw. Si kangaminti mangirwangan iti panagsarita yo Agistorya iti nakakatkatawa. Tiyak karod amaw ti agpakatawa. Na. Kankas na kababain nga angawan. Ta seryoso ang makisarsarita no kwa. Kasta ka day. Ay masaludsod ko man. Nabayag ka din nga agpapay kakadakwada.
Idi lang nagatang na day tatak kila balay. Ngayon nala na nga agserbe kan kuana. Abay, kaya ka nagpusina ni Sir Romano. Sakbay alin yung kata ni nanay katiruangan. Kuna, sino timang bos-bosina kanya kita? Isumot kaya. Kumanala sa inusan nangin babati sarming tiri daw tilungan na. Aglalo na nakaantyo si Tidi Kulo. Diyak may lasay. Ngamlanga na matimisam nakipinayapay kanya. Nasingad ka naragsa ka makisarsarita kanya. Apay ako na ni nanay ka, seryoso ka na makisarsarita kan ko ana. Nagpayaglakit din ni Pipita. Tatang, di matlag sublin. Ay no, nairana pa nagpapaanawan ni Jawo. Sang kasutil na ni Mogo. Ay, dagwan. Imbaga na tibisin na. Kapilitan kinling takit itlog. Saan mat kidya napili ti makan naglaing amangan itin na poy. Ay no, naglukmagan. Nagdakal nga rodan ti bagay na angam. Natangkan ti bagay na kiday. Dandaniak na tulad iti na minsan na pa nagtartarain akin na bangganak pinunadong parnak. Oh, Pipita! Nagpayag ka lakit din! Sino tayo dyan nagbusina? Wah! Madam! Oh! Apayagas na tinukawan na katiulag! Kaya't na kayo pasyaran ni Sir Romano. Ay na, kat di ka lang nagpanunutan? Malasa nga kaya pasyaran na! Sikat imang sangugan ko na, tabalasang ka. Wano pagawi damon. Siguro, madam. Inakibaga ka ni Sir Romano. Oo, aguri ka. Kanya ti ibagabkan ko na, ha? Ibaga masikalangan terman na? Ay, isa na, madam. Pagawid ako. Ay, mabit lang, Pipita. Kababay do pagawid ang padanudang. Sakti makisarita kin ko na. Alahanda kayo ti makam mo. Mapana ko ni ti silid ko. Unda ti aaris gara ka makisarita iti day dyan lalaki. Ha? Anya kumaga po apasyaran na? Katapayasan ka pa'y lagtignay nga, Pipita! Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Yawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa'y nakapag-subscribe at magtultuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Pasensya ka na, Jack, na sungbatan na dagos ni awag mo kamutaw. At da nga rin sa nga ilimay, nga mong kaputa kayat ni Jawo ti sumangaw, linabaran ka na sino katakpay. Sino at yawo na ita? May saman ka na kiti aywan ko nga umpay. Aliwag-wag. Nanya ti kayat na, masapol na pagustuhan. Nuko na namanganan, masapol na may dasaran. Kasla ka na nasapsapulan na ti kaldero. Ano kasta? Nabaybayan iti kusina ako na da. Ampay. Naglukmag. Nakadakdakol ti buksit na. Natangkan di bagina. Dandanin na tulid ni Tata Alberto iti na minsan at panagtaray-taray na kanaw. Tano dalapos ni Jawo. Ay, narigat mat nga nga ramid da ita. Narigat no, mablo tilakay. Ay, uy na. Ay, mabit lang ka mo to ha. Nakita na sino nagtuk-tuk-tuk. Nuan niya pa ilaang tinangsinga ang kinipipita liuday. Ikalamasan. Nabambanog day jay. Siririing pa'y langit ay, tatang. Uray pay. Oras ti panaginaran. Agasam. Masapa nga agraing. Sa kalpasan na ti panaggapuda iti pagadalan kada mogo kan Jawo. Ituloy na ti trabaho na dito'y balay. Agin na ako nayo. Nunangag ko nga ta kinasarita na iti cellphone. Ay na, day taad Jawo. Naapay nga mi ngayon palubos yung makisango. Eh, no kay ayaw mat ni Romano. Nasidag kanaw ni Romano kadag iti ubeng. Kaya't na kumakanaw ti maadan iti anak. Aglalaw no, babae ko ma. Ay, Jack maguston day nga ibagbagayo, tatang. Dagak pa'y lagi sa Romano iti sagot ti ruwagan. Iti kaadak iti beranda. At dapat na iti ritaw. Nagdarasa na nanda. Awan timtimag na simrag iti kwarto na. Saan samat na napagustuhan. Kasla na karupangay. Kasanomat nga minapasyaran na ni Leone. Kat addan asawa na. Yeah! 啊！ Ah! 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 啊！ Ah
pa nagarubos tilingat ko. Ang kapon nga glawag. Kinasayat. Gusto na ito. Sumurek ako niti balay tagluto ako. Isa ka anak pa nagiti tugot may makan niti pagadala ng balon nagiti yung kapsat. Ay, sabado kaya mina. Kita man lang ang paisok malipatak pa yung tiyal daw. Nagdaras naglabas tiyal daw no sa hanap ang panunutan. Adanak palakpak. Ni Jawo. Aglag-tulag-to ba yung Jay? Sanang dalong-dalong kakumtar. Ay, ito naman, napaid na nga tataman disbalansay. Ay, kunakon kay. Apaw, nagsiglat na binmangon. Saan nga ta nasaktan? Di mo tagsangay. Ay, talaga natangkan ti bagina. Nagrawat tubod amangan. Ay, karatista kagaya ang pipita. Ay, saan man? Dalabas si Tamok, sir. Tata. Ni Jawaw, nagsapa ba ta na kariay? Sigo na nasapa nga agriri eh. Kasta unay nga ay ayat na nagbuyaking ka. Kaya't na sursurwan ti karate. Ay na. Talaga day tang ubing. Bigbigat. Nagkarugrugit-kit din ti kaos na. Tapok-tapok pa tibok kan rupa na. Ay, kasano adi matapukan. May ayatan. Kabayatan ti panang buya may iti panaginsayo ni Pipita iti karate. Anya ti kunayo tatang? Ha? Isumot lagaya manaladaw ang nakaluto. Alright, sa badubad. Ay, ituloy ko ti istorya. May ayatan ni Jawaw amang tulad kin ni Pipita. Nagdanog-danog kin nagkusay-kusay. Nadisbalansay. Napaidda. Naimbagata sa nati ulo na tinagdisoy ti daga. Di pa ikat kuman. Ay na. Jakmat nga rin mapakawanday takatulong. Ay, natanggan ti bagiti anak mo. Ay, ada pa'y tuloy ti istoryaan. Sige tatang, saan kayo alapdan nga gistorya? Itan, reng-rengan na betul ni Pipita asursuruan kano dayto iti karatay. Anya? Ang nagubing pa'y ni Jawo. Ang mga nung matok-tokkol dagiti tultulang na. Nasaya at no usman na ti agsursurong agkaratay. Tapno kumutong. Masapol li Jawo ti agwatwat. Tapno saan abo malay ti taba kadagiti urat na. Palubusa mon, uray ta sa badumag. Plano kay pa siya dagiti anak ko tatang. Taman man ti panawon ko kadakwada. Sumurot kayo kini Pipita. Tapno ada kadwak ang mga sikaso kadagiti anak ko. Nakaragraksak ni Jawo. Itimba kayo, palubusan nyo, asursurok ang karate. Daytoy ti bagakan ka ha, Pipita? An na dam, amabulong ti anak ko. Ay, wow! Saan naman ni Jawo? Basic lang, ti surok kan ko ana. Nakita yung ehersisyo, iti karate, di mo na nga isurok. Nasayaat nga rod, tapno mawagwag ti bagina. Parang nga dapay namnama kumutong. Ubing pa ni Jawo, madam. No kanain na ma-exercise, sumayat ti pamagina. Lam ti dakas na, lumabannog, at adama bisinan. Kasano kumutong? No madumat ti kanan na. Day talang Nung sapay ko mata, makisayan tumat lang ti pampanangan na. Aglalo na maawatan na, masapol asalwadan na ti salunat na. Nagmayat ti panagin istorya mi kan Pipita idirabi. Pagamuan nagtugtog ti amo na. Di pa ikat nakaltay ti panagsarita may. San nakunay masang nga kasarita. Taiwan na ti baliwagwag sa trabaho na amin. Naruam mat kid ni Pipita. Kendakkel siguro ti sweldo na. Ay, sa badugaya mita. Adda kami kinkulas nagtrabaho dito yung garden. Imbisa nagpalailang kami. Kanya nga ta tinakapampanunutan ni Sir Romano. Anang isurot kanyak dito yung mall. Imbilin na kanya kita nagsina kami. Ano makita na Pipita kan Manong Alberto? Buno nilyo ni Amismaw. Ipampar ko ka na ngay may kami nagkruserya. Pamparan mi matan ti agpasyar. Teacher ni Pipita.
kan mugaw. Agdadaanon tayo matgaan dito yung mall, nana. Ingkuyog nakman ni sa Romano nga agpasyar, Pepita. Pambaren mimatan nga aggroserya. Nimugo mati kaduam. Wan tudo nga min atudo itay ni Jawa, iti kaya't nagataan. Iso nagtinulungan da Tata Alberto kan Madam Yone akinibeng. O kat, dakda kayo, May. Nagsina kami ngarot kan ni Sir. Sakit dabok ti ubay di table. Amagan lumayaw awana. Saan kayo nga tamot na mayawawan? Dayta ti escalator ti min building. Ngam nasurutin nyo dayta agpapagatan. Agtong pala kayo no ko iti annex building. Ay, nilunay. Amagan lumakita ka. Sige, Pepita. Mapanak pa'y. Kasla ni Sir Romano tayo nakita ka nagpabagatan. Jak nga ron nagbiddaw no kasta, Pipita. Di ikka tinakita kitay. Awan mo't tani tayo makasidugak. Nagpakaday tayo. Tan nakita na kano ni Sir Romano nagpakada. Madanagan na madaywan tamangan na mayawawan. Ay, ada pa ada kaon. Jak pa'y masurutan ti torturongag. Kasadot ko ti magmag na. Talaga da ito'y adjawo. Isukat ti Jack pang isursurutan kan ko, ana. Natila da pagatgatam na. Pinanoy-noy ang mat ngamin. Idi talon ti tawon na. Naruam lang arudon Oh, si Kapipita. Naimbagtasan na ka nga itartarayan ni Mugo. Nasingpit ni Mugaw. Noon niya tibilin ko, surutin na. Basta di mag-ibat ang tima na, ha? Ngala mapantayon kat nanyaman ang timakita ni Jawo apagatang. Saytay, iring-ring na tibisin na. Talaga na ito yung apo ko. Kaya't kung timakawid. Anda nakita ka Jack magustuhan. Susurutan na klakit iday dyan lalaki. Kaya muna nga takat Jack nakita. Ha? Ni Sir Romano lakit da iti ibagbagana. Namin, iti pangrabyan tayo. Nangag ni Tata Alberto nga gunoon ito sa likon ko. Marabyan na kagawin, Pipita. Ato ti asikaswak dito opisina. Ayan na dito, Ping. Ay, kasarsarita din na si Romano. Anyat ko na, Pipita. Adaman na ni Romano dita. Ay, Nugkaano lang di ay na. edi na minsan nakalman, madam. Naragsak ni Jawo makisarsarita kin si Romano. Uri ni Mugo. Maayatan, tanalay kami nagmaging ni San Romano. Magician kayam ti loko. Ada ka di pa ibilin mo? Awanan. Wan gayam. Si puta man na yung bagdita Romano, ha? Agdwa-dwa akan kwa na. Awan na pulos pan nagtalag ko kan kwa na, Pipita. Ala, sige. Ituloy ko ti trabaho. Parang Jack unay marabyan. Wen, madam. Kunak man no marabyan ka nga agawid liuday. Awan sapay may nga oras itay nagsarita kayo kin Pipita. Kalkalpas may anang rabi ay. Sa paagtulangan ti mga opisina itong bigat tatang. Naamok nga may ngada ni Romano. So nagawid ang kadagos. Saanin ang nagbayag itay nalpas da nagsarita kin Pipita. Nalagip na nga da papanan na. Ang mga no nagsabat kayo pa'y kitdia iti dalan. Apay ko mga sabat kami. Asidag ka no ti opisina iti papanan na. Iti pasdag ti negosyo ka no ti Mr. Bertidaw. Dayjay kalbo ala kay a milyonaryo a negosyante. Atin kukuha iti may sapas da. Siguro nalakala nga na yasidag ni Romano ti bagina kadag iti ubay. Gapo nga ta iti iliw da iti amada. Jack man magustuhan day ta ako nayo tatang. Awagak man ni Sandy, baring makabakasyon. Sa dandani pa'y kit din di kasangay na. Nagkapon sa banan ni Sir Romano dita balay dagiti abom itay Pipita. Basan-san sake iti panagpasyar na. Ragsak ka makisarsarita ka dagiti ubing. Aglalo ni Jawo. Nakdarami. Adangarod na minsan anaranaak akasarsarita ni Manong Alberto. Kasla makisarsarita ni Jawo akatahab na tilulo na. Nabirngas nga ni Jawo. Birngasan ng tupay ni Sir Romano. Sa bali talaga dagiti upigitan, Pipita. Isursurong mo ti idano kwa, nanay ka.
Isuaman man na biringasan na. May mayat ko mga minong bakasyon ka. Tapno naragragsak. No adda ka dito inton marambakan ti panagkasangay mo, Sandy. Awan ti mabalin. Saan mo makamakam ako nam. Wan, awisak na giti kagayam ta. Adamat kiti nakasarita ka mang cater. Diyakin manugot iti singasing ni tatang. Asemple latan ti parambak. Uray, tanalaing kanumat nga agluto ni Pipita. Wan. Okay. Sige nga, Rodan. Pipita, iputa man na yung bag ni Bugaw. Ang mga makalibas arumwar. Apay nga na nakarwar ni Mugo, tatang. Uray ni Jawo. Awan dito nagtibalay. Makisarsarita ni Jawo kani Romano iti ruangad. Anya? Ay no, tulog day ta Pipita. Apay na dagiti agkabsat. Daman nga minan day dyan lalaki. Nagkasaritaan da nga ron. Inawis pa ikit din ni Romano nga umay tuinton kasangay ni daddy na. Ay no, talaga naalan ni Romano tirik na ti anak ko, tatang. Makipilaklatan dito'y Pipita. Kababain no pakilaukak ka na kiti papaklang. Imbili di tayo ni Sir Romano asumaruno aklatan. Ay, Pipita, nilyuni ka di tayo jay. Isungag pa isaw. Kasang-sangpit ngamin lagi ti daduma sa nga Elina. Ay, nagragragan ti kawas na. Kita amlagag pa iso ti baklagan niya. Iti tayo ta kinapintas na. At ada apagpatpatayan ni Sir Romano. Ay, ala, naikaglismot ng didila, Pipita. Ay, saan na kay pulpulong, ha? Agyaman at na nakadaray kayo matlang, ha? Andan tumanan sa bale pa nagsasango tayo ton makasangpat ni Sandy. Ay, masarsarot-sot ang nagawi doon dagiti sa nga ili, liuday. Kasla si kamot tanti, agkasangay iti da ita akawas mo. Kasto na nga rin pa kita ni Romano kanyak itay tatang. Pay am ngagtil mo. Aging kala iti arapaap. Ayun gayam, ay ni Romano, ay kasla jak na puutan ang nagpakada. Amang ano dapay la ito nagdatang. Pun gayam, tagitan na ko. Amangan kitino na baybayanan ni Pipita ida. Iso dagito'y agdardaras nga umasidugan. Apay Pipita, madam ka dita ka sa napasamak ka dagiti anak ko. Ni Jawaw, pinariyutan na ti ice cream ni Sir Romano. Anya, ay nagaliwag-wagan dahil tangaw bang. Kasta unang pila katawa ni Jawo, ha? Uray ni Mogaw. Nagtagkat-katawa, kinagkatawaan dan. Di mo pala inanawan ni Jawo? Di mo lang nasiputanan, ha, Pipita? Sa imay ka pala nagipulong? Eh, kasanupay ang manawa ni Pipita nun alpasan. Tatang, saan ko manapasamak dayta? No siniputan ni Pipita na imbag dagiti anak ko. No niya tinaramid dayta ang mulang lang akatulong. Madam? Uy, ko ngamin, madam. Apanak na nga lang iti pagkargaan iti yawid ni Mrs. Marcadera. Itayag sobriak. Nakita ka nga gararoy ti ice cream iti ulo ni Sir Romano. Uy na! Basol mo dayti Pipita. Nagkaragragsa kaglakit din kabayatan di pa nagkasangay ni Sandy. Kalpasan na, ang ipaboy ka! Saan kayo na sa mga naupay yun eh? Ayun nga rin dagiti ubeng, Pipita. Agdada pa lang iti salas asal. Kasarsarita ita ni Sir Romano. Katamangan nun yan, dinaramid na kadagiti anak ko. Igday tatisan nga aramidan ni Romano. Agdaladakas nga aramidan na kadagiti anak ko. Agkalwad ka kanyak, Pipita! Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing and dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe. At tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Sandak nga tanadlaw ni Sir Romano. Linapasandak madlatan. Pipita, agdardaras ka sumungan. Kapay nga ta. Nanay ka! Ni Sir Romano? Ay, kaliklikod na. Kaslasan na kanalasin talinap sandaklatan. Apay ka, day. Indyawo nga min. Nagangangawan na ni Sir Romano. Pinaariyutan ti ice cream di tuktok na. Anya, ay naglukon nga ubeng. Talaga baliwagwag. Nagdigo si ti ice cream ni Sir Romano. Napanak nagpulong ka damadam yun. Nagkanta Alberto. Nga dahi tirwar. Ngamitay sakpay na kastor kami ti balay.
Nasabat mi ni Sir Romano. Nangutanak pa eh. Nasabat yung ba't kayam? Kinasarita yung ko ba? Inasarita? Sana si Mungsong Bat? Nagdiretso anag na. Isa, pinakamakam ni Madam Yune eh. Unay lakit din dagito yung ubay. Pati ti swelo kan sopa, kan napaaruyutan iti ice cream. Siya kung timang dalo si Tiswelo kan iti supatata. Sumrok kay latan iti kwartuyo tap naman kay nanakayaon. Saan mo ka di anak kamakam ni Romano, Pipita? Saan nga ron? Ay, dagiti ka mo, Beng. Adadapay lang iti banyaw. Nakarugrugit da. Hey, baliwag-waga talaga ni Jawo. Insong-song na pa'y ni Mugaw. Eh, kasano nga ron na ito'y tata? Ituloy lakit ni Madam di mangungot kanya. Kumusta ti panagsarita yung kin Romano iti cellphone yun eh. Saan ka di mutlaang anak kaungal? Dayjay, kasla na paguston abaad tatang. Naragsak nga tata nakasarita na. Kat arig na, saan na ka maadaywan? Ada nga rod sa nga ili, adi unay makamamu kanyak amang ipagarupan ni Romano ti asawa. No naragsak mutlaang anak isarita kin ka. Saan mutlang araw da nakaungal? Maawatan na nga ta ti kinabaliwag-wag ni Jawo. Yung pagpagapo na nga ta, nga gagayom dan Tikat lang, mapungot-pungot ko day Pipita. Anya pa'y lati problema. Saan pa'y analpas ti problema tatang? Kaputa kahit ni Romano, nagkita kami itirwar. Tapno mapagsaritaan mi anaimbag tinapasama. Tatang, agmay-may sakay mo't niyagkap kape dito eh. Di ba gamat maturog pa lang ni Pipita? Wano, impulong yung kankwa na apong utak no dumtang tibigat. Gaputi panangiba pa na kanya kay garabi. Siya kinapuyatan. Diyak pa'y kumakayat ti bumangon. Agrong-rungaab ni Jawo asimra kiti kwartaw. Dandaniak na idase iti panaguyod na kanyak. Talaga ni Pipita. Mabaybayan na ti trabaho na. Dinagulit na kakasaritak ni Pipita. Tato kadwaan na idaka. Agjaging kan mugo. Sa ginsayo iti karate ijay plaza. Kayat mo't ni Pipita? Ay kit saan nga rod asumardeng agsangit no saan napagustuhan ida. Mapan kumangarod makimisa. Kat kasanon dagiti ubing. Napatpatagkit din ti pan nakimisa na. Ngam ti pan nga si kaso na kadagiti aywan na. Adaak mo't no kwa mang bantay kadakwada. Uno kumuyog kami ang mapan iti simbaan. Pinramraman da pa'y ni Mugo. Ay nagkare ni Pipita asan na baybayan ni Bugaw. Natulnog ni Bugaw. Naglaw ko ano kasday nga ginsayo da Pipita kan Jawo iti karate. Mayatan nga agbuy-buya kan isala na ti mang danog iti angay. Kastoy ko mga oras. Nakatugawan ni Sir Romano iti salas. Nakay kami ti cellphone da. Kabayatan ti panagkapina. Diyak manam mo no asino dagiti kasarsarita na. Nakapsot mo iti bag na. Mapainak nga umasidag no da kasarsarita na iti cellphone da. Ay, anya nga tangagpay so ti makudada iti napasama kiti rabi ay. Nagkaliwag-wag ngamin ni Jawo. Nagkayayaman nakit din a pinaaruyutan ni ti ice cream ti buok ni Sir Romano. Napano ka kiti panaginsayo makinjaw iti karate. Nagnag na kami mo't ngamin. Di mo kaslawan anyaman na kinimugaw. Nakiprak-praktis maturay saan nagsusurot na kiti wasawas na. Kinakatawan ni Jawo. Na, hinamit ka. Pagtartaras at turbitoy. Amay ka na. Pipita, nasa pagkasakit ya ribor. Nagpakuyog ni Jawo. Nagjaging na na. Papalin ka diya kasarita ka. Di mo ko, nagpatayan. Ay, Manggaw! Ang sabli ka! Oh, sabrik ka lang! Kibiyan ang tikapsat mo, Jawo! Ay, di.
Panakamat kayam ni Jawa. Ay, wad kayam Pipita. Anya ti panagkunam. Nakapagsaritan dalyone kan sa Romano. May pagkapitil na pasama kiti Rabay. Nagsarita na kano iti silpon iti Rabi eh? Naragsak ka naman ni Sir Romano. Kaslawan at nyaman na matgayam kan kuana. Ti panangaruyot ni Jawo iti ice cream iti ulo na. Ubing bat ngamin. Ang kagayiman damat ngamin. Kaya't kano ni Sir Romano at kita na. Anya, ang kita da iti ruwar Pipita. Duha dalag. Apay ngay nga iti ruwar pay lang. Mabalin na mati mapandita balayaw. Wano, dita balay iti amaw. Eh, kwa? Andiyak man mo? Saan pa'y magnamanugod ni Madam? Ay, sige, sumurag akong katamangan na sa pulin na kaya mo. Diyak pa'y manugot ang makipagkitakin ni Romano. Nga masapol ang makasarita ka pa'y nga muna Pipita. Madam? Ay na! Pasol mo day toy! Sikatin ang parnoy iti problema. Tiyakla ko makay ti makipagkitakin ni Romano. Namkapukin ni Jawo. Napanunot ko tinagpakada nga umuna kini Sandy. Anyang arot ti pakasapulan na kanyang mata. Tumngag ka na yung pagka, Pipita. Kasaritak to ni Tatang nga isupay lati mangaywan kada Jawo kan mugo. Kayat ko akadwa na. Sige, Madam. Ngamsaan ka akadwa makisangukin ni Romano? Agyan kanto'y tilamisan iti asidag mi. Masapul asan nakamalasin. Agsagana ka. Wan, Madam. Ay, kanyang at ti pagbutingan na. Isumot lagaya masan ka ana oray kulas. Nagtuloy aklatang nagawid ka dagos. Inton maminsan langin nga guyog ta. Ay, umay ka dito balay da Pipita at guyog ta. Urayin ka. Anya? Awisim ni Ampyong? Ay, amangan no nakaturog ak taon katawang kayo pa'y. Iyaw awan na kaladay jay. O sige, babayan. Hindi nakatamakita ni Sir Leone. Pinawag at nagpilaan katatakot niya si Sir na. Ay, ang mga noray sukat jak malasay. Hello, Madam. Pita, awan pa'y ni Romano. Masuro na. Pagurukurayan na kitini di mapayag. Ayan mo. Talulaan mo lang sa atin ng baytan ta, Madam. Saan nakadiya malasin dito, oy? Nasayat no kasta. Ulitan. Masapula na kasagka na ka. Ay, Madam. Agda ni Sir Romano. Tumadalang tiyaw. Sige nga rodang Pipita. Saan ko nga ulitan? Wag. Nandiyak mawatan ni Madam yun eh. Anya nga tayo, ti kabutan na. Nasayaan mo't gayam ti pandakisarita ni Romano king kalyo day. Awanen ti problema. Saan na ka no kagura ni Jawo? Kagangay la ka no iti ubing. Tsak la magustuhan timpagana. Saan na ngayon diretsyo? Nga mawatak ti kayat na ngay pasimudaag. Nga abnormal ni Jawo. Anya? Ay saan nga abnormal ni Jawo? Aliwag-wag laang. Adapay na sa una kini Pipita, Tatang. Managbaybay aka no. Imbaga na pikit ni Adjak la nakakita ni tinasaysaya at akatulong. Ay, saan ang nagayatan ni Pipita tinapasamak? Masapol ang masursuruan ni Jawo asan na pagang angawan tinataengan. Aging gaita naberngas pay laang. Anya pa'y nagsaritaan niyaw. Pichay, nagdamdamag may panggap kini Sandy, Tatang. Kaya't na ka no, ma'am mo. Kaya't na ti makigayam iti asawa. Kaya't nasa unday ta. Nagbidot ka iti panangipapan kaya't nakang armag. Pipita! Isagdag mo man pala day tararamidam? Aday bagakan ka! Ayan, Madam. Diyak pa'y ngamin na ibagakan ka. Saan nakakurso nata ni Romano? Sikat ipabasulan na. Saan kumaan nagangangawan ni Jawo? No, saan ka kumaan nagbaybay Ha? Kurang lang parupa na pagtalawon kalangan. Madam? Saan ka nagpalawag pa'y? Agbigdot ka pa'y. Kakasikan kanyak, Pipita. Ay, pasensya ka lakuman kin Leonay Pipita. Naadal mo matngatan ti kababalain ti anak ko. Ilaw-law ako kumasa na po ti akusasyon ni Sir Romano. Ama nagbaybay Bay amon day taabanag.
tinapintas nga imbo nga tinapasamag. Nagkinaawatan ni Leone ken Romano. Sapay la kumatag tuloy ang data pa nagbaliw ti anak ko iti ugali na. Kaya saan ni Sir Romano pumanaw ako? Mati dayta. Ni Jawo ti talaga ti ayan ti problema. Kasaritak tao. No, inaramin na pala ang tikas na kanya. Uray pa'y kanimugaw, Tata Alberto. Apay, anya ti inaramid na pipita. Talaga lalukbag ni Jawo, Pipita. Nagdakkel na kititakyag na. Uray lang agak-agak kan dakkel ti buksit na. Nalain namin amangan. Nempagkit ti tamang gapon na magasdan na ti mga niti aduin na pawi. Kan masansan nga agahersisyo. Gamkas lalumpaw, tinsang makapiksa. Natara sa batulid, nakita kiti na binsan. Ipalpalo ko na ano nagduma. Natangkay di bagbagay ni Jawa o nana. Iti na minsan, yak nasiputan. Sinipat na tirupak. Wow! Dandaniak na ariwang. Loko day tangaw, Peng. Agamsikan sa apay tinungtan ni Leone. Ngalog, nasiputan yung gaya. Iyata kiti biranday day. Kan may sapay gay bagag. Matsansan-sat ipanagpasyar ni Sir Romano di tabalayaw. Nagiti ubing, kadada sarsarita na nana. Aglalo ni Jawo. Katnasa nga, ano mapanunot mo ti agbakasyon, Sandy? Hindi kumapay ngamin ang nagbakasyon ka. Anya? Kasta? Inawagan na ka ni Romano? Kinumusta na ti trabahom, kan dinamag na numano ti sweldom di ta Taiwan. Tapay ka no kay kahit mo tagtrabaho dita. Piangot kit di Limalak yan. Anya pa timbaganakan ka? Wen, masansan nga agpasyar dito yung balay. Ang dagiti anak tamot kit di, ada kasarsarita na. Wen, agkasi nga dalaunay kin ni Jawo. Pasaray agay ayam dano ko Nalipatan nan sanday di panang paruet ni Jawo kun kwa na iti ice cream. Kasta. Nala, sige nga Rodan. One. Bye. Anya day nang ngagkaw. Nasaya at no makapanunot ni Sanday gagawid. Maragsakan lakit day dagiti anak po. Aglalo ni Jawo. Akat kaano nga ron gagawid. Saan naman kayong baga tatang? Plano na pa'y lang. Ang sarsarita dagayam kin Romano. Talaga nagdingding nagketi saritaan niya, tatang. Kasano ajak mangag no nagpig sa titimak mo. Nasaya at no agsarita da. Tapno sandang agata puno agselos ti asawam. Hindi ako matipagsilosan na tatang. Adaywa kay kayat ko ti asawa ngam day Romano. Tidyak pa'y magustuhan. Ape pagdamagan ni Romano. Numano ti sweldo ti asawa. Jawo, makilablaban ka dagiti ka eskwelahan na. Naimpagtatindin kayo, Tata Alberto. Ay, Jawo! Isartang mo daitan. Takas lapod numot na nakaratista ti plaster na. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Awagan na kakuma ni Pipita. Ang saan ka no, anasango tinaganak dagiti ubeng anakarire ni Jawo. Ta imay ijay eskwela ni tay bigat yun ay. Inton bigat kanulaan at ti pa nagsasango yaw. Ay na! Nanayunan man ang tipaso ni Pipita kanyak tatang. Ay, iti unag ti kwarto, tinangrugyan ti panagapa dagiti ubeng. Saan mo't adagos anakaanawa dagiti maestra. Aging ka iti rimwarda iti kwarto. Isulaang ti pan nakakita ni Pipita. Nonya nga min ti makagapo. Anang isuruan ni Pipita iti karate kini Jawo. Ay no, tadakas ang napasama kiti anak ko. Kuno nakadangran.
Ada pagpagas na, wano pagbayad na iti danyos. Ay, ni Jawo, tinagarisgar ang makasursurong ag karate. Manugot ka mat. Adamot kiti nagbaliwan, ti pamagina. Nga maditimbungan na, tatang. Ubing pa'y nga be, ti anak mo. Nagtinulong kami kin Pipita nga inlawlawag. Asaan na kumaa pagkarit tinasursuro na iti karate. Agkasan nyo dahi ti apan na kay babayin ko, tatang. Tapay lang nga mapadasak ti mapayaban. Basol ni Pipita. Saan mo kuman ababalawin ni Pipita? Uray, tawan mo tinadangran. Kasla nagtulag matandalone kin sa Romanaw. Nagsarunod timtang sa nagsarunod mga lapim banaw. Day, napanan nga tangay ti amaw. Kalpasan ang nagistambay ti biranda kabayatan ti panagkapina. Pimbanaw mo lang. Sinurot ng sabat ni Lunay. Ay, magangkit tino ta relasyon tan. At asawa ni Lunay. Tayo ni Pipita. Isuman ti pagdamaga. Pipita, sigmagpatsama ti tayan ni Lunay. Gampimba daw mo lang. Nagsublimat lang yung opisina na, nana. Kita man lang dagiti negosyantay. Adula unay ti pakakumikumanda. Nagawid, tayo nawagak ngamin. Adayin bagak may panglup ka dagiti anak na. Nalikotag ngamin katunay. Oray ni Sir Romano, simbang pati tayo ng pimbanaw matlaan. Kanayon nga ato ti pakakumikuman na dayjay. No saan nga ta nga dalat na kasarsarita na. Oray simbang patan, pagamuam ta pumanaw. Aywan kayam, kumusta nga iti asawa ni Lunay? Ang bakasyon sa kanaw, jakla mo ano ka ano? Saan pa ikit nga mo dahil dagiti anak da? Ada kamit gaya mo Lune. Kumusta ti panagsasarita yo kadagiti naganak dagiti ubing anak ka ni Jawa? Ay, pagbit lang ti panagsarita mi tatang. Nimbaglakit din ta nagsaya at da. Gaputawan ka no da ka sa napasamak da. Kan dagiti anak da ka no ti akin basol. Kaya suda tinangkarit ki ni Jawo. Inuyaw da ka no nga na kinatkatawan ni Jawo. Awan nga ro dun ti problema. Agyaman ni Pipita. Mga no pinagtalaw ko kuman. Kasaritak man kit din ton malam. Kinasarita dak namin dagiti maestra, kan prinsipal. Apay? Ada ka no tornyo amaangay di pagadalan. Makilaban ka no ni Jawo iti karate. Iso pasurwak man na nasayatin ni Pipita. Masapul ati anak ko ti mga abak tatang. Nagsaw-saw sa pimanaw. Ay, una yun da ito yung anak ko. Adamod na kayong kasapulan na kinipipita. Sinsya kay lang kuman iti pan makaladaw ko nang isagana iti pamigatan nyo, madam. Nagdagulit mo kami ni Jawo. Nung mabalin kat saan na kahit nga isardeng ti panaginsayo mi. Saan na bali Pipita? Nagsarita kami ni Mrs. Albayalde, ang maestra ni Jawo. Uray maladaw ka no sumrak kabayatan ti panaginsayo na. Nalaymot kit din ni Jawo. Adon ti nasursuro na. Dahito ti tandaan na mga Pipita. Masapul ang mga abak ni Jawo iti tornyo iti pagadalan. Iso nga aginsayo kayo anay yung baga. Uray san kanto pa'y lang day off inton Sabado. Mapalin mo't ta? Nagbaliw mo't manan ti panunot ni Sandy. Ay, nasayaat ko mano at danto inton tornyo. Tapno maimatangan na tipan nakisalip ni Jawo. Aywan gayam, ayan da mo ko kan tatang. Pinairwam ni Mogo? Iso nagpagnapagna pa'y lang ti kalasada? Ala, si kanti makamo dito kusina. Mapanak agdigos. Ayaban kan tulangan inton madamdama, Pipita. Ay, kasla di mamin ti papanaw iti ni Pipita ang panagkatulong. Dadakkelan dagiti nateng mi ti kardin. Iti san amabayag. Nagapit kami manin. Mabit lang. Kasla ani misis di makurangan di sumungan. Iso ngagpaisaw.
nakalagip man. Dan sa pa'y bit-bit na. Merienda. Agpamerienda nga ta. Itay sapay lang bigbigat nga pag na kayo kan Mugo, Manong Alberto. Kasla sana mapampanog ti apo ka, nagpudot pa yan. Nabayag nga may adi nakaliwaksay. Iti eskwilaan laeng ti ayan na. No adda dito'y balay. Saan mo't makarwar? Day, apayasan na napan nag-eskwila. Saan na kinayat? Masadot siguro. Saan ko na pinilit Isuan ni Jawo laeng ti kinadwan ni Pipita. Bagik abantayan ni Mugaw. Dayjay pa'y nga po kung tibilibak. Naparaksit nga kong kunay. Kasla sana mapampandaw. Ada mapapanantik ang kanan na. Gis-gis na nakit din ti mangan. Naimbag na muna tinungag kanya. Kunak no ni Romano ti umawawag itayan. Dayjay, masansan na ta dito'y balay. At-adagiti anak ta ti makisangsango kan kuana. Agkagayamat na launay kin ni Jawo. Ay nakaturog nga tan. Agring ka no amasapa, tagin sayo damanan inton bigat kin ni Pipita. Si kamot ngamin. Naragragsak ko man ni Jawo. Nadakan to amang imatang itipan na kitornyo na. Inkarina nga ikarigatan na nga iso ti mga abak. Sige nga Rodan. Okay, bye. Pipita! Madam! Saan ka diyan bantayan na jawagan mo go no kasta kasarsarita da ni Romano? Ang mga nos istorya masansanayam ni Jawa di karate. Saan? Awan ni bagbagagan ko anang may panggap ti day taabanan? Nasayat nung kasta. Napagkarimi mat kang Tata Alberto ni Jawo asaan nga istorya? Adda iti na minsan asaan analwadan ni Jawo ti dila na? Anya? Ngam napanunot na nga ta, kat inapot na tingiwat na. Naimbag ta nagawam, tinagunay Pipita. Naimbag kumano saan ama ng gundaway ni Romano. Kat pilitan na ka makipagkita kan kuana itirwar. Dandanin di pan nakiturnyo ni Jawo ti karate, di pagadalan da, kamutaw. Iso bigat kan mala, masansanayag. Sapay ko mangarod at mga abak. May dayo ka no bang? Ibagbagangarod ni Madam, masaya atat ti pa ng trinig ka ni Jawo, tapno isunto ti mga abak. Impangas mo ni Jawo, nga iso ti mga abak, lalaingin na kanaw. Sayang mat, tasan amadarayan ni Sir Sunday? San ka no makaaway? Ang mga numalpas ton ti panagkatulong mo dita, di mo pa'y nakita ti amom alalaki. Nagpeso day takinunam. Pipita! Nakaring ka pailaan? Ay, Madam, mabithan ka mo to Adan sa nalipatan mo yung baga ni Madam Kanyak. Ilibag pala to cellphone ko. Sakton ti mangawag kan kaway. Bye. Apay ka ni Madam? Pipita, agpupuot ka ha? Itay adaki ti biranda. Adan adlaw kong umar arubayan at tao. Aday na aninawak iti sarming titawa ti silit. Uno, saan pa'y nga ta nakapanaw dagiti sa nga ili ni Sir Romanaw. Numanon nga aldaw, umayda dito Pasaray rabiin wano, parbangon dan nga gawid. Nukas ta nga dada dito sana kaya tarwarak. Ay, inak man kiti-kitaan iti tawa, no asino dagi jay. Uray, saan kayo kumana sumurot kinimugo, tatang? Agbati kailangan diti balay. Kaya't nakano aboyaan ti pan nakisalip ni Jawo iti karate. Idol na kano ti kabsat na. Isunto kano ti sumarono ang makisalip inton maminsan. Agambisyon mat gay magkaratis na. Kita lang agpaiso. Uray mong guloy ti anak ko. Iso apalubusa mo. Amang ano saan nyo mabantay na naimbag tatang. Ada ugali na basta latan pumampanaw. Di na kay matngarad masango akadwan ni Pepita mang bantay kan kuana. Kabaulak dayta anak ko. Natulnog ni Mugo. No, bagak asaan nga umadaday ay tungpalon na.
Pipita! Nagbayag kan aya itirwar. Dako! At na namin imbaga ni nanay ka kanya. Masansan ka na madlaw na nga daw arabayan ka lalaki dito balayaw? No kasta, nakita mo't ni nanay ka dagi dyan lalaki? Ay, isong araw. Agan-anad tayo ka na. Kung nagtupay ka. Imbagak mo't ngaminan ken ka Pipita. Agpupuot ka. So magmamanupay aka nito. Batangan ni Jawo ti makisalip. Nay. Awan mo tan ni Mugaw. Ay, jak mo tan na sipsiputan. Ay, nagturungan na nga tan. Ay, DJ Gayam. Ay, asidigan iti ayan dagiti talo alalaki na kamatidar. DJ, nagsubleng. Ay na, pag nervyusak mo't tan Pipita. Kasta una pa nagkabag-kabag. Sana mabali na maabak ni Jawo. Ang lalagtay sa kabalan ni Jawo, madam. Insulog ka na yung bag. Kat nagtungtungad man. Kaya't na talaga ti mga bag. Kain ka rin naman ka na kayo. Ang diretso tayo ka na ti mo. Kalpasan dito rin yaw. Ay wan, italamad law ko. Damugo kan tatang nga ta. Kunak man may dagbuya. Sige, Jawo! Kasta! Go, go, go! Ay na, naglaingan. Kabalang day tanak ko! Sika ti mga bag! Agaman ako na kan kapipita, ha? At dagong ko naman ti panangabak ni Jawo. Nakasaganan ti sarabong kinisan din to nagbakasyon. Awanan yaman na, madam. Inaramit ko lang at pikabala ka ng isuro. Kaya't ko nga may na naragsak ni Jawo. Kat kasing karikan ko ana, agdiretso tayo Jimol. Busugag anasayaat ni Jawo. Datatang nga ta. Ay, kasladyak nakita yung danak buya. Mugaw! At subli ka! Ha? Di mo ko. Ang alalakti ng kiling kirwanan. Ay, nakasa dito yan. O, kamakapa kita. Ay! Ibatan nyo di Mugaw. Siyak tisak mo nyo. Yeah! Sige, Mugaw, umadayo ka. Mapagkakayan na mamim ka nilulaw. Ano na tayo magkakaswa? Sige, dumarap kayo. Pasagdan kayo. Sumita, Jawo. Saan ka umasigit ka ng kwada? Hahabakaman nyo ni Jawo. Tapos siya kung di makapating ang bukutan na. Ay na, dandali na isagmak na gityanak ko. Agyaman aklaunay kan ka, Pipita. Nakplano lagi di tayo na pasamak. Naman niya kung matibasol yung ay kadagi dyan. Ay, pinadas ni Jawo. Timang tulong kanya. Ang gapot ako, Beng. Kinagat na latan. Yan ang tanggalkan ko, anak. Pipita, agyaman na ka. Pagbababawiyak na na ibagbagakkan ka, iti. Awan ng yaman na, madam. Ay, natiliwan dagiti pulis ni Romano. Ti awan ang pain. Kung nagtupay nga dadakas sa panggap ni Romano. Gaputa sana nagbalig iti panggap na kanya. Inramraman nan dagiti anak ko. Ay, inistorya ni ikakanyak nga ada kanong madmadlaw na kin ni Romano. Dinangran ka ni Romano. Ta nadlaw da ito yan ang ni Ika. Tinagsaritaan da iti inawagan na iti cellphone na. Naimbaglangan, Tatatiliwan na gajay. Adamat basol ko. Pinalis na kata ni Romano iti kinatangsit ko kan kuana. Umanay dahil jay. Awang kid diti manaknakam na. Amo na nga da asawam arnon na ka. Duapay ti anak ngaw. Sa ita, agibalas. Kinawan manaknakam na jay. Ay, Ay, kita lang agpeso ni Jawo. Ay, pakiiranudan mo't gayam. Ay, unmat tatalberto. Uray anyat kinatao ti may sa tao. At dalat ta kay papanan na iti dahito lubaw. Bitaan dere miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumata naniliwa kayo pabayad iti dayto nga drama. Tapos daw makaipaay iti raksaat ken liwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumaran naman di mo ko manipipata di like ken subscribe. Ken pakishare met time dayto nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.